Пӗрисене клуб кирлӗ, теприсен футбол уйӗ ҫук. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха хумхантаракан ыйтусемпе йышӑнчӗ. Президенчӗ. Николай Нурцев Шупашкара Патӑрьел салинчен килнӗ. Вӑл тӑрӑхра пурӑнакансем спортпа туслӑ пулнине пӗлтерчӗ. Ачасем те, аслӑраххисем те уйрӑмах футбол вӑййине кӑмӑллаҫҫӗ-мӗн. Футбол федерацийӗ те пур, анчах та пысӑк ҫитӗнӳсем тума ҫамрӑк спортсменсем ӑнтӑлни ҫителӗксӗр, вӑйӑ лапамӗ ҫук вӗсен. Ҫӑвӗпе ачасем футбол пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кун эрнере виҫҫӗ. Каҫхине улттӑра ҫулла, даже ҫиччӗре те пуҫлатпӑр эпир. Ну, второй школӑн площадкинче, мини-футбольный площадкинче ҫиччӗне ҫиччӗн, улттӑна улттӑн, пиллӗкӗне пиллӗкӗн ылмашса вылятпӑр 25-30 ача. Ҫичӗ нумай пухӑнни миҫе ҫынна ҫитет? Ну, ҫав 30-35 ача та пуҫтарӑнать. Ну, пуҫтарӑннинче кӑна мар, унта черет кӗтсе илмелле каллех. Пӗри выляса тухса ӳкет, тепри кӗрет, тепри кӗрет, тепри кӗрет. А пысӑк площадка пулсан темиҫе площадкӑпа выляма пулать. Искусствӑллӑ курӑк сарнӑ стадион тума 1 миллион та 600 пин тенкӗ кирлӗ. Хутсене хатӗрленӗ, проект тунӑ, экспертиза ирттернӗ. Михаил Игнатьев район ҫыннисене май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Укҫа-тенкӗ ҫитменнине тупса пӗтерсе хӗлле лариччен, сентябрь уйӑхӗнче или пӗрремӗш сентябрьччен лайӑх пулсассӑн, хута ярсассӑн питӗ кӑмӑла пулать. Рима Васильева Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче пурӑнать. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе вырӑнти культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ, халӗ тивӗҫлӗ канура. Апла пулин те общество ӗҫне хастар хутшӑнать. Кунта вӑл ял ҫыннисене пӑшӑрхантаракан ыйтупа килнӗ. Кипеч ялӗнче хӑтлӑ культура ҫурчӗ ҫук. Пире килет клуба. Ҫамрӑксем те пире ташна фестивалем давай пӑртак мӗнрех кайса калать-ха, мӗнпӗр тесе ҫав ҫамрӑксен ыйтӑвӗпе, ҫавсен пуҫарӑвӗпе килтӗм-ха ӗнтӗ. Ҫав клуба ҫӗнетес текен пулӑшма ыйтатӑп вӗсемпе. Кружоксем те пур унта пирӗн, спортивнӑй вӑйӑсем шкулта иртеҫҫӗ пирӗн. Михаил Игнатьев республикӑра пӗтӗмпе 25 ҫӗнӗ клуб тума палӑртнине пӗлтерчӗ. Вӗсенчен пӗри шӑпах Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче пулӗ. Ӑна хута ярсан хальхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен ҫӗнӗ йышши клуба харӑсах 130 ытла ҫын вырнаҫма пултарӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, строительство ӗҫӗсем кӑҫалхи тӑваттӑмӗш кварталта вӗҫленмелле. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансене вара ҫул ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Район центрӗнчен Алтышевӑна ҫитме Чернушамин. Шӑтӑк-путӑка пула юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра автомобильпе иртсе ҫӳреме йывӑр. Михаил Игнатьев ҫак ҫула туса ҫитерме укҫа уйӑрассине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.